Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Sinteklaas. Witst noch dat Bear Boeloe en Sipke. Sjoch dêr! Oh ja! Juster alle pakjes en kadootsjes fan Sinteklaas fûn hiene op it strân? Alles wie al wat wiet fansels, mar dêr wisten de bisten wol wat op. Dalik nei hûs bringe en dan by de kachel drûgje. Hie Sipke sein. Mar doe seagen se ynienen omke Willem oankommen. Hee! En ik sil dy fertelle, dy naam de hiele kroade mei kadootsjes mei. Krekt! Ja, foar de goeie oarder, jonges, ik sil der goed op passe, hear. Sit dêr mar net oer yn. Mar no oan de kant, dan sil ik my dermei rêde. Dat fine Bear Boeloe en Sipke in stik minder moai fansels. No hat omke Willem de kadootsjes pakt en dat wylst wy dochs de earsten wienen dy't se fûn hawwe. In moaie jutter is er, dy omke Willem. Prottelt Bear Boeloe lilk as se fierder it strân oer rinne. Ja, ik snap der ek neat fan. Wy hiene se dochs earlik fûn. Hé, sjoch ris, de pet fan Swarte Pyt. Ha, leuk hè? De fear sit der noch op. Wachtsje ris, we nimme him mei. En as we him dan by omke Willem bringe, wa wit sjogge we de pakjes ek noch wol werom. Ja, Sipke. Dat is in goed plan. Se nimme de pet mei nei it hûs fan omke Willem en muoike Doet. Sjochst al wat, Bear Boeloe? Freget Sipke, wylst Bear Boeloe stikem troch de ruten stiet te loeren. Nee, hjir is neat te sjen. Dan hearre se de klink fan de doar. It is muoike Doet. Wat moatte jim hjir om te spookjen? seit se wat botsk. No, no, wy hienen dizze pet fan Swarte Pyt fûn en om't omke alle kadootsjes fan ús hawwe woe, tochten wy dat, dat, no ja. Jou mar op, mar dan gau wer nei hûs ta gean, hear. Sis Doet, wat fynst, sit it sa wat goed? Liket it der wat op? Dêr is omke Willem ek al. Mar sjoch no dochs, hy hat in burd en de hoed fan Sinteklaas op. Willem, Willem, Fred, gean no yn 'e hûs. Huh? De bisten binne hjir, Willem. Toe, toe, avensearje leave. Wat? Wa? Mar it is al te let. Bear Boeloe en Sipke hawwe him al sjoen. Mar, mar, dat, dat is de hoed fan Sinteklaas! Ropt Bear Boeloe. Ja, en hy hat ek in burd. Wat hat dit te betsjutten? Tsja, dan dochs moarn mar ôfwachtsje. No, Huh. En foar aanst lekker sliepe.